Peugah eunteuk miseue kana inoe kana, kana ureueng jak kalon teungku lom kiban. Peugah aju. Tasaba siat gata lôn keubah, ileumèe Allah ulôn jak mita. Ban kana beukai sideh bak dayah, lôn riwang bagah, lôn preh kakanda. Nyan ban. Nyan meunan. Nyan, nyang agam agak kureueng seumangat bacut. Nyoe pat dikeue na piala warna-warni, cukup that lagak. Sang piala nyoe teungku jeuet tabagi keu nyang paleng tiga seumangat jaweueb saleuem. Nyang hana jaweueb saleuem adak pih meunang, bèk tabi piala teungku jeuet. Nyan. Jeuet meunan? Kiban nyang agam jeuet? Jeuet teungku, teungku. Nyan, jinoe nyang agam siap ikot lomba jaweueb saleuem? Hana siap goe. Nyang agam siap? Leumo that. Ci lé bacut tu. Nyang meunyoe siap, meunyoe siap, siap. Sôk tiga apa? Beuseumangat. Bah teungku pih seumangat keu bacut, ha? Nyang agam siap ikot lomba jaweueb saleuem? Siap. Nyang inong siap? Siap. Nyan baru. Ha? Jinoe talomba. Takalon soe nyang seumangat jaweueb saleuem. Bèk meudot-dot cit, tapi beuseumangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sang seri teungku. Seumangat mandum, berarti mandum meurumpok hadiah tu. Nyan, ban. Ka seumangat? Ka. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Seirama dengan denyut nadi dan detakan jantung, marilah sama-sama kita mengucapkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah yang telah menetap beratkan iman dan takwa kita sebagai vertikal hidup sumber hati manusia. Dengan adanya iman dan takwa, hidup kita indah, laksana saraf dan urat nadi, sejuk bagaikan embun di pagi hari, bersinar laksana bintang di malam yang sepi, dan terarah bagaikan batu yang terkendali. Jika tanpa adanya iman dan takwa ini, maka kehidupan kehancuran pun akan menanti. Selawat bermahkotakan salam, mari saban sare geutanyoe panjatkan kepada seorang pemuda pujangga Islam yang bertitel Habibullah, berpangkat Rasulullah. Beliau ialah Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang ka lheueh geuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam yang Islamiyah, seperti yang geutanyoe rasakan bak malam yang berbahagia nyoe. Alhamdulillah. Teungku-teungku mantong seumangat, nyang agam, adék-adék masih seumangat? Hana seumangat. Leumo that. Masih seumangat? Ah, meunan lah, ya. Baik, sigohlom lôn tuan peugah haba, kata takzim wa ikraman ulôn tuan kepada pimpinan Balai Pengajian Darul Muta'allimin, kepada seluruh dewan guru, tamu undangan, wali murid, santri, santriwati nyang ulôn cintai. Terlebih dilée teungku lôn lakée meuáh karena lôn dong bak malam nyoe, nyoe adalah secara mendadak teungku. Baroe mugreb geupeugah lé Teungku Fajar, "Teungku, ka hék lôn mita-mita ureuëng di dayah Cot Trueng hana soe tem." Aléh yo geukheun aneuk miet inoe di keudè krueng cit. Aléh pakon hana geutem. Ka hék lôn telepon-telepon rata teungku han geutem teungku. Peujeuet, hom. Carông-carông that aneuk miet inoe keudè krueng han geujeuet peugah haba. Han geujeuet peugah kok brat-brat carông ka teungku. Man ilôn, idroen dicarông lom sang han cit. Bak lôn peugah, hom, meurot takalon, sang droeneuh jeuet teungku. Pajan teuma, malam nyoe geupeugah. Baroe óh sigohlom seumayang Maghrib meurumpok ngon lôn di Lhokseumawe geuyue langkah keunoe bak malam nyoe. Lôn jaweueb laju, "Jeuet Teungku, insya Allah neumeudoa, lheueh seumayang tapi neumeudoa lôn beugöt lancar lôn peugah haba." Sabat Teungku, Umi, nyoe memang hana persiapan mubacut, alhamdulillah dan insya Allah peue nyang lôn peugah nyoe meunyoe na keusalahan eunteuk Teungku, Umi tegur, dan seumoga bék salah dan beujeuet keu motivasi aneuk-aneuk geutanyoe bak malam nyang mubahgia nyoe. Karena hana geupeugah bak lôn awai nyoe acara dalam rangka meunyambot pu, jadi lôn peugah haba lagée nyang ka lheueh geulakée saat nyoe meunyoe mantong teuingat ataupun nyang ubé-ubé teuingat ulôn tuan mantong. Hana treb lôn tuan peugah haba sekitar 30 minét ataupun 10 minét mantong. Hana payah treb-treb that, ha. Alhamdulillah, teungku-teungku, umi, adik-adik nyang ulôn tuan cintai. Sigohlom geutanyoe peugah panjang lebar, geutanyoe padum buleuen nyang ka u likot baru saja tarayakan Maulid Nabi. Roh gohlom lôn peugah ukeue puasa dan nyoe bak malam singoh adalah malam nisfu Sya'ban. Gohlom lôn peugah masalah nyan, taulangi bacut, tapeugöt ulangan bak Maulid Nabi. Jeuet? Jeuet. Cinta kepada Nabi, dek? Nah, meunyoe lôn tanyong, nyan pat na kamera, Teungku neupeuarah ateueh ureuëng nyoe. Itamong lam YouTube hana le subscriber 12.000 sagai. Jadi, nyang seumangat deuh ju, santri-santri Darul Muta'allimin kok brat cinta keu Nabi, jaweueb seumangat mandum-mandum. Nyan, jeuet, meunyoe lôn tanyong siapa yang cinta pada Nabi, angkat tangan bilang saya. Mau? Mau? Adik-adik, siapa yang cinta kepada Nabi Muhammad, bilang saya. Nyang agam leumo. Bék talô ngon ureuëng inong na agam. Siapa yang cinta kepada Nabi? Siapa yang ingin masuk surga bersama Nabi? Siapa yang ingin memeluk baginda Nabi? Siapa yang ingin masuk neraka? Masuk syurga jeuet, masuk neraka jangan. Siapa yang akan masuk surga? Amin. Ureuëng nyang tamong dalam syurga, ureuëng-ureuëng nyang saleh dan saleh. Adik-adik saleh atau hana? Saleh. Alhamdulillah. Soe lom Teungku nyang tamong syurga, ureuëng-ureuëng nyang na jak bak beuet. Tanyoe mandum na tajak bak beuet. Alhamdulillah. Meununtut ilmu nyan Teungku wajéb peue hana? Wajéb. Yarfa'illahul ladzi, sibalom na nyang jeuet hafai ayat nyan, ci tunyok jaroe. Nah? Hana? Hah? Ada. Ada. Jeuet nyan tu. Kata le ureuëng droeneuh. Ha? Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah akan meninggikan derajat ureuëng-ureuëng nyang meununtut ilmu ke tingkat beberapa derajat. Mau diangkat derajat oleh Allah? Siapa yang nggak mau angkat tangan? Ada? Na nyang han tem. Artinya, meunyoe geutanyoe tatuntut ilmu geuangkat derajat oleh Allah. Teungku. Tapi kan Teungku, kamoe mantong ubeut Teungku, hana peue-peue kan meunyoe kamoe hana jak bak beuet. Nyan, kiban. Jeuet peue han jeuet? Han? Han jeuet. Karena pakon? Nah, lagée geupeugah lé Teungku bunoe, yang sangat bermanfaat adalah waladun salihun. Nya, anak yang saleh. Meunyoe tanyoe hana tatem jak bak beuet, artinya bukan anak yang saleh. Nah, sigohlom lôn lanjut, inoe lôn kalon na nyang ubeut, na nyang rayeuk, Teungku. Nyang mantong jak sikula SD, coba angkat tangan. Ramé geuh. Nyang ka jak sikula SMP? Na meupadum droe. Nyang ka SMA? Hana. Sabat ulôn tuan tanyong bak rakan lôn, di balai Teungku Zakaria, ubé-ubé na aneuk miet, bah mangat lôn peusiap bahan. Aneuk SMA Teungku mandum inan. Geupeugah ada aneuk SMA, lôn peusiap bahan keu aneuk SMA, ban trok lôn keunoe. Teungku Riki, sang tawoe nyoe teuh. Pakon, aneuk miet hanjeuet di lôn nyoe. Talot deungon aneuk miet. Rupa jih jeuet keu cit. Hah? Ka keuh hana peue-peue. Nah, bunoe tapeugah adalah anak yang saleh. Teungku, pakon teuma Teungku aneuk nyang saleh? Nah, doa kepada orang tua, sayang kepada orang tua, dek? Siapa yang di sini nggak ada lagi mama? Ada? Ah, yang hana lé ayah, na? Ada. Nah, adik-adik yang mantong na ureueng chik, masih ada ayah, masih ada mama, artinya masih ada kesempatan untuk berbakti kepada kedua orang tua. Yang hana lé Teungku kiban, sama cit. Kita juga masih harus berbakti kepada orang tua. Kiban cara Teungku, artinya dengan cara berdoa kepada siapa? Kepada orang tua. Nah, adik-adik yang ulôn cinta, yang sangat berbahagia. Nah, malam singoh geutanyoe akan tahadapi, yaitu malam nisfu Sya'ban. Di mana bak malam nisfu Sya'ban akan geupeuamphon mandum dosa aneuk-aneuk nyang saleh dan saleh. Kiban Teungku geupeuamphon? Nyang na mohon ampunan kepada Allah. Artinya, mulai bak malam nyoe, geutanyoe harus sering-sering tapeubuet kebaikan, taberdoa semoga diampunkan dosa. Nah, semoga dari malam nyoe sampai kita nanti meninggal, kita tetap menjadi anak yang soleh dan soleha. Teungku-teungku aneuk miet nyang ulôn tuan cinta, meununtut ileumèe nyan Teungku cukup brat le manfaat. Na dideungoe bunoe geubaca Quran lé Ustazah Aura? Merdu atau hana suara gobnyan? Merdu. Lagak atau hana geubaca Al-Quran? Lagak atau hana? Na nyang galak lak beujeuet lagèe Ustazah Aura? Na. Pengen? Na neudeungoe geubaca seulaweuet lé Teungku Jufri? Lagak atau hana? Pengen jeuet lagèe Teungku Jufri? Malah, artinya, tanyoe beutatem gigeh tajak bak beuet. Nah, lôn tuan cerita bacut. Mau dengar cerita? Cerita apa? Si kancil, si kura-kura, si harimau, atau cerita si kuda? Si kuda. Nggak ada kuda. Mana kuda? Oh, nggak ada. Ah. Tacerita bacut jeuet. Nah, jadi pada suatu hari, nyoe meunan cerita almarhum Gula. Nyoe meunan. Pada suatu hari, nah, ulôn tuan tinggai di, bunoe geupeugah di Peunteut. Ulôn tuan tinggai di Peunteut watèe thôn 2016. Watèe mantong manyak, ulôn tuan lahé di Sawang. Teupat Sawang? Teupat. Saingan Bodrin tanyoe dua tu. Meunyoe di Buloh na Bodrin, di Sawang pih cukup jai Bodrin. Nyan ban. Jadi ulôn tuan lahé di Sawang adalah dengan keluarga kon ureueng kaya deh. Ureueng biasa-biasa saja, tapi tetap disayang orang tua. Jadi, lôn peugah bak mak, "Mak, lôn mak cukup brat hawa lôn jak bak dayah nyang lagak, Mak." "Pat teuma?" "Di Misbahul Ulum Paloh." "Kok brat meuhai na nak tajak aneuk hai," kheun mak lôn. "Pike droe keuh sép ngon tajok péng 2000 siuroe, han sép." "Mak, tapi kok brat pengen lôn." "Mak neuk hana raseuki. Nyang na cit boh pineung dua boh sagai nyang pat dikeue rumoh, ék sép tajak u dayah Paloh. Ilôn mak bak droeneuh hana payah neupike keu péng, neumeudoa mantong." Neupeugah bak mak, "Mak, mak, setiap lheueh seumbahyang, mak meudoa mantong, seumoga mak mudah raseuki, mak beuseuhat dan lôn pun beujeuet keu aneuk nyang soleh. Insya Allah, lôn jak bak dayah nyan mak hana payah pike. Jeuet lôn nyang pike. Jeuet meunyoe meunan neuk, geukheun lé mak. Meunyoe meunan, singoh bah geujak intat lé abang keudeh u Dayah Paloh tajak ikot ujian. Lôn jak teuk ngon abang, lôn ék Honda Supra watée nyan. Na Honda Supra inoe? Na. Lôn ék Honda Supra, lôn jak teuk keudeh u Dayah Paloh, lôn ikot ujian. Trok keudeh phon geuujian putra. Katami na ijak beuet i rumoh, na teungku di balai pengajian. Jeuet ibaca Al-Quran, jeuet. Coba baca Al-Quran. Nyan kalon, langsung geuyue baca Al-Quran watée geutes. Lôn baca teuk Al-Quran, óh lheueh baca Al-Quran baru geutanyong-tanyong nyang laén. Alhamdulillah lewat. Lewat kiban? Alhamdulillah, doa ureuëng syik, doa orang tua lewat dengan beasiswa gratis. Igob dibayeue sibuleuen 600 ribée, ilôn hana payah bayeue. Nyan, na galak lagée nyan? Galak. Karena pakon? Watée mantong ubit-ubit lôn lagée ureuëng droeneuh watée SD, bak balai pengajian lagée nyoe cit lôn jak bak beuet. Hana piôh-piôh, peue nyang geupeugah tameurunoe, beuet sabe-sabe tameurunoe, tajwid beujeuet teuh. Watée nyan na mantong tabeuet kitab Jawoe, na kitab lapan, na masailal, na kitab akhlak, nyan pih göt tameurunoe. Alhamdulillah, lewat gratis. 6 thon na. Meunyoe tabayeue 600 ribée sibuleuen, maklum cuma geutak-tak pineung geujak-jak u blang. Ha, ék geubayeue 600 ribée sibuleuen. Alhamdulillah, sampai tamat. Kemudian watée lôn ka lôn duek bak glah lhée, lôn peugah teuk bak mak, "Mak, kok brat hawa lôn jak u Jakarta. Lôn ék peusawat dipo galak lôn kalon-kalon uyueng. Cukup lagak buloh blang ara takalon kan. Na rumoh tanyoe takalon dari ateueh. Kok brat hawa lôn mak jak u Jakarta ék peusawat gratis." Geukheun teuk lé mak, "Ngon peue keuneuk jak? Meunyoe jajan u pesantren mantong hana ngon mak bi." Droeneuh mak neumeudoa mantong. Lôn ikot teuk lomba pidato, ha, lagée nyoe kan. Ikot na geujok piala. Alhamdulillah meunang lewat jak u Jakarta, ék pesawat gratis. Na pengen? Pengen. Meunyoe jak u Jakarta bayeue, mandum ureuëng jeuet. Asai na péng. Tapi jak gratis, mandum ureuëng jeuet. Asal beucarông, beuseumangat dan beuajeuet keu aneuk nyang saleh. Doa orang tua. Alhamdulillah, lewat lôn jak u Jakarta. Gratis ék pesawat, hana payah bayeue. Nyan ban kalon. Kemudian trok u Jakarta, lôn seumayang bak masjid, Teungku. Lôn tamong teuk dalam masjid, seumayang luho. Lôn tamong rot masjid bak pintoe blah uneuen, lôn tamong, lôn seumayang teuk luho. Óh lheueh seumayang luho, lôn meudoa, "Ya Allah, neubri, ya Allah, lôn disinoe beuseulamat lôn woe, beujeuet keu manfaat dan beuna raseuki lôn inoe, adak pih lôn woe beujeuet keu beuna prestasi lôn puwoe u rumoh. Seumoga mak lôn dan ayah lôn di rumoh pun menjadi orang tua yang bahagia." Lheueh lôn seumayang, lheueh lôn meudoa, lôn teubiet teuk rot pintoe blah wie. Ka hana lé silop lôn. Ha, ni ka susah. Ya Allah, teuh hana lé silop lôn nyoe. Péng lam keh cuma tinggai padum teuk sagai. Meunyoe lôn bloe silop, hana sép ngon tapajoh bucot uroe. Deuk teuh kan? Hana pajoh bucot uroe. Lôn tamong teuk lam masjid. Ya Allah, lôn meudoa, lôn buka Al-Quran secara acak, surat toh nyang lôn teumé, lôn baca lhée goe beujeuet lôn hafai, ya Allah. Seumoga silop lôn beumeuteumé. Lôn buka teuk Al-Quran, rot halaman paleng likot. Meurumpok teuk Qul huwallahu ahad. Lôn buka lhée goe, Qul huwallahu ahad, lôn baca-baca lhée goe, lôn tôb, lôn hafai teuk. Alhamdulillah, jeuet tahafai. Nah, teungku-teungku neubayangkan, meunyoe hana keinginan, adak pih Qul huwallahu ahad tetap hanjeuet tahafai. Artinya, kita harus punya semangat untuk belajar. Lôn buka teuk Al-Quran, lôn hafai teuk, alhamdulillah, jeuet lôn. Bismillahirrahmanirrahim. Coba baca Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu. Pinter anak-anak ustaz, anak saleh. Lôn baca Qul Huwallahu Ahad, lôn teubiet teuk. Kana lom silop lôn. Teuingat lôn bunoe. Rupa jih kok na silop. Lôn tamong rot pintoe uneuen. Lôn teubiet binoe rot pintoe blah wie. Maka jih hana si, kana lom silop, rupa jih silop bak pintoe blah uneuen, Teungku. Ha? Pakon tuwoe teuh? Karena tanyoe bunoe tuwoe, kemudian tatamong lom lam masjid, berdoa. Meunyoe hana lôn tamong lam masjid, lôn teubiet ju rot pintoe blah wie, lôn jak aju ngon hana silop, ibeukém lé ureueng trok idéh. Alah, ya pacé. Meusilop geutan. Ha? Beukém lé ureueng. Ka malée teuh kan? Akhé buet, tanyoe tatamong lom lam masjid, artinya apa? Di setiap ada masalah, di setiap tanyoe kesusahan, meuseu adik-adik ikot ujian inoe bak rumoh beuet, ikot ujian di rumoh sikula. Kan susah soal ujian? Susah peue hana? Susah. Artinya kalau susah menjawab ujian, kunci jawabannya ada pada siapa? Sama sendiri. Caranya apa? Berdoa. Belajar. Harus ada belajar. Kemudian juga harus berdoa. Semoga Allah memudahkan kita mengikuti ujian. Pintar. Nyang keu lagèe nyan, lôn tamong lom, langsung ju geupeudeuh peutunyok lé Allah. Supaya tanyoe tateubiet lom rot pintoe blah uneuen, ka meurumpok silop lom. Hana jadi gadoh. Ha, ban. Meunyoe hana tameudoa, ka tajak laju. Itu artinya semangat untuk belajar. Pengen jak u Jakarta lagèe meunan? Hana payah bayeue? Pengen? Insya Allah mandum aneuk balai pengajian Darul Muta'allimin nyoe, meunyoe seumangat bak beuet, seumangat bak meurunoe, bak meununtut ileumèe, mandum meurumpok jak ho nyang tainginkan deungon biaya gratis sampai masuk syurga pun nanti. Pengen masuk syurga? Siapa yang nggak pengen? Coba angkat tangan. Ada? Enggak. Nah, Teungku, kamoe sabe-sabe ka lheueh meujak beuet, kiban lom Teungku, harus dimanfaatkan. Al ilmu la yantafa'u bihi kasyajarin bila samarin. Ilmu yang tidak bermanfaat itu seperti pohon yang hana boh kayèe. Kalon tu, bak geureundong nyang hana boh na manfaat? Bak drin nyang hana boh na manfaat? Bak rambot nyang hana boh na manfaat? Meunyoe geutanyoe na ileumèe hana tamanfaatkan, na manfaat? Artinya harus bermanfaat. Ileumèe nyang ka lheueh tateumé inoe bak balai pengajian nyoe, ka lheueh tabelajar Al-Quran, ka lheueh tabelajar kitab-kitab nyang ubit ataupun na nyang kitab nyang rayeuk, ubé nyang ka tateupeue, tamanfaatkan. Watèe tawoe u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe lé mak. "Neuk, peue teuma bunoe geupeugah neuk di rumoh beuet?" "Na geupeugah mak." Geupeugah lé teungku mak kon, tanyoe dalam kehidupan nyoe tanyoe mak beujeuet keu aneuk nyang soleh. Kiban teuk beujeuet keu aneuk nyang soleh? Beuseumatéh keu ureueng chik mak. Nah, kiban beuseumatéh? Peue nyang geupeugah lé ureueng chik beutapatéh. Bèk taseuôt seuôt. Karena menjawab orang tua taseuôt mak nyan dosa. Seuôt nyang kiban? Bèk tabantah. Artinya, tanyoe peue nyang ka lheueh geupeurunoe, trok u rumoh tapeugah teuh bak mak, peue nyang geutanyong lé mak, meunyoe tateupeue tapeugah laju. Nyang hana tateupeue, man mak, ka tuwoe lôn mak, lôn belajar lom lé mak beuh, dak cok lom kitab, tameurunoe lom, tapeue tayue peurunoe lom teuk bak mak. Nyan ban, supaya na manfaat. Peulom tanyoe geupeugah lé teungku, malam nyoe malam terakhir jak beuet nyoe. Kan nyang ka pré ka puasa, beutôi? Beutôi. Artinya bèk ban pré bak beuet, trok u rumoh hana lé tabeuet. Nyan ban. Jameun kamoe kan watèe u beuet, watèe meujak bak beuet meunan ka pré, meunyoe hana i rumoh tiep sabe payah tabeuet. Lheueh mugreb baca Al-Quran, tabeuet ngon mak ngon ayah, ataupun tabaca kitab. Meuseu kamoe jameun gohlom na TV rumoh deh. Na TV saboh-saboh, saboh-saboh sapat dah. Meu-TV teuk meuyak nonton TV geujak mak geujak seutôt geu, "Nai, ka tami deh peue hana dah." Meunyoe na geujak ju mak, "Ka tami!" Geuhôi. Geuba bak geurundong. Awoe peue hana jak beuet. Jeuet, jeuet mak nyoe. Meunyoe hana kawoe, kuseupot keu gambar itu nah. Nyan siuroe taplueng lagèe rumoh. Malam singoh, hana jak lé jak u TV. Meunyoe jak u TV habéh bak geurundong. Hana lé pageue, ka habéh geuwie bandum geupo nyoe bak geurundong. Na tan geupo? Hana, bok geuh akai mak lawét jinoe galak, hana geupoh, tapi tanyoe beuseumaté nyan ban. Masih semangat? Nyoe pat peuet boh bidang lomba, lomba-lomba peue mantong ikot. Kira-kira nyang menganggap kira-kira lôn meunang Teungku, jitengok jaroe, lôn neuk kalon. Nah, hana meunang sidroe pih nyoe. Tapuwoe keuranyoe nyoe mantong piala mandum Teungku Jufri jeuet. Hana meunang ayo. Nah, na nyang meunang. Lomba peue? Lomba azan. Lomba hafalan ayat pendek. Lomba pidato. Lomba baca Quran. Nah, kira-kira soe meunang? Hai di ngaku. Dak até. Adék nyoe meunang. Amin. Hai di ngaku até. Lôn meunang nyan Teungku. Mah, hau peugah hai lôn, ha? Sahabat lôn. Teungku yakin meunang Teungku. Nah, yakin meunang? Yakin? Nah, adék-adék nyang ikot lomba, nyang jak beuet, nyang hana meurumpok piala, bék putôh seumangat. Karena belajar itu tanpa batas, dari usia paling kecil sampai paling tua. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu hingga ke negeri Cina, geupeugah, walau bisin, ya. Sampai u Cina. Na awak jak u Cina? Hana. Jak u Arab? Awak, ha, beujak u Arab beujeuet, bék tajak u Cina teuma. Na corona tu. Tajak u Arab beujeuet, ha? Awak jak u Arab kan? Ha, tuntutlah ilmu dari yang kecil sampai tanyoe beutrok tajak keudeh u Arab, tajak u haji, tajak u Mesir, tajak u Madinah, tajak tuntut ilmu. Nyang hana meunang eunteuk bék putôh seumangat, teutap beuseumangat. Teungku, tapi Teungku kok hék ka lôn meuhafai, Teungku kok hék ka lôn meurunoe. Hana meunang tu, hai lak jak lé Teungku. Hanjeuet, pakon? Karena geutanyoe pasti na kesempatan pada lain kali. Belajar itu bukan cuma untuk lomba, tapi untuk diri sendiri. Insya Allah, hana meunang bak malam nyoe, tapi tanyoe tetap menang di mata orang tua. Tetap menang di hadapan Allah. Pengen menjadi orang yang disayangi Allah? Pengen menjadi orang yang paling dicinta sama Allah? Pengen ketika hari kiamat nanti menuju padang mahsyar mendapat payungan dari Nabi Muhammad? Pengen? Pengen masuk syurga, dek? Pengen? Pengen? Kiban, nah beutôi. Beutôi, ya. Nah, bacut teuk lôn peugah, artinya karena malam singoh adalah malam nisfu Sya'ban, mulai malam ini kita berdoa semoga diampunkan segala dosa dan dimudahkan kita dalam berbuat kebaikan. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampunkan semua dosa hambanya bagi mereka yang menunaikan semua perintah-perintah Allah. Salah satunya apa? Salat. Na nyang han jeuet seumayang mantong? Mandum ka jeuet dah. Mandum jeuet seumayang kan? Seumayang padum boh watée neuk? Limong. Seumayang suboh padum rakaat? Seumayang luhô padum rakaat? Seumayang asa padum rakaat? Seumayang mugreb padum rakaat? Seumayang isya? Peuet. Rukon seumayang padum boh? Putra-putra mantong. Pertama ni. Nah, nyang inong cara mandum. Ya agam lanjut. Nah, nyang bateue seumayang padum boh? 11. Peue-peue mantong ya agam cit lé, bèk talu. Hana bi hadiah teuh. Hah? Hana bi hadiah teuh. Nyoe Teungku Jufri, nyoe nyang meunang ngon agam bèk tabi hadiah. Meuhana ikheun nyang bateue seumayang. Coba nyang batal seumayang. Satu, dua, tiga. Pertama ponta. Nya, mandum carông. Ya, laju. Ha, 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 ha. Tapi jeuet mandum. Teungku, lôn kon han jeuet, Teungku. Tapi beuo, Teungku. Kon beuo, tapi takot deuh carông that lôn ikot droe, Teungku. Ilôn jeuet ku. Enteuk-enteuk mantong, Teungku. Ideh, ideh, Teungku. Ilôn hai, Teungku. Carông that lôn, bah. Malèe droe, Teungku. Ya. Ya, ya, dek. Nyoe peugah, nyoe peugah. Artinya, Allah akan mengampunkan semua dosa-dosa kita kalau kita mengerjakan perintah-perintah Allah. Salah satunya adalah salat. Salat bèk tinggai neuk beuh, limong boh watèe. Semoga dengan tanyoe taseumbahyang pun, orang tua kita akan masuk syur. Na pengen mak ngon ayah tamong neuraka? Hana, pengennya masuk surga dan meninggalkan larangan Allah. Salah satu contohnya apa? Putra, contoh larangan Allah. Mencuri. Putra lom. Heeh, lom. Takheun keu gob jeuet. Takheun keu gob jeuet. Hanjeuet. Hana hormat ngon gurèe jeuet. Hanjeuet. Tasot-sot gurèe jeuet. Hanjeuet. Artinya di rumoh buet pun harus menjadi anak yang sopan. Yang sopan juga, ya. Nah, masih semangat? Masih. Tasambong peue tapiôh? Tasambong? Tasambong peue bèk? Bèk geupeugah. Tasambong peue tapiôh? Ah, tasambong. Kiban cara teuma lôn hanjeuet, han ék lé lôn dong ka hék ujong lah. Unduk mantong. Han deuh neukalon, han deuh lé neukalon. Ustaz Khatami nyang lagèe nyoe teumpat rupa tu. Jeuet cit ureueng droeneuh, ya. Unoe lôn Teungku na lôn deungoe ikheun lagu, gurèe bak dayah jeuet keu meulintèe. Ya. Nyang rayeuk-rayeuk, nyang ka SMP, nyang ka SMA, bèk awai tapike keu meulintèe mak. Jak-jak bak buet ilèe. Na deungoe? Nah, bèk awai galak keu nikah, bab taharah goh tapaham. Beudôh laju jak u dayah, ileumèe Allah tabeulajar. Nyan ban. Bèk awai-awai ilèe galak keu nikah nyang ka rayeuk-rayeuk. Jak bak buet ilèe meurunoe bab taharah. Jak laju u dayah, peugah eunteuk meuseu kana inoe kana, kana ureueng jak kalon Teungku inong kiban. Peugah laju, "Tasamba siat gata lôn keubah, ileumèe Allah ulôn jak mita. Ban kana beukai sideh bak dayah, lôn riwang bagah, lôn preh ka kanda." Nyan ban. Nyan meunan. Bèk awai-awai pike jak-jak u dayah ilèe. Ka malém, ka carông, ka jeuet tabeuet, ka jeuet dumpeue, barô tapreh troh Teungku u rumoh. Beutôi? Beutôi. Nyang jeuet beutôi pian umi Teungku tu. Awai dai dipuwoh. Ka keuh meunan. Alhamdulillah, malam pih ka agak jula, ka trép pun, karena bunoe pih khauri cukup jai geubi lôn tuan, lôn payah lôn pajoh, han biasa lôn pajoh bu sampai abéh bungkôh rayeuk that-that, agak hék bacut bak lôn dong. Jadi sang ka payah lôn duek teuma. Nah, ban, ha, piala pih empat ka ipreh pajan geubagi piala, kok awai lôn neuk preh piala. Nyoe meunan. Pajan geubagi, kok trép geubagi piala, karena memang tanyoe mandum akan menjadi juara. Nah, adik-adik yang ulôn tuan cintai, beuseumangat jak bak beuet, beuseumatéh dalam agama, beuseumatéh keupada keudua orang tua, beuseumatéh keu gurée, bék bantah-bantah gurée, beuseumangat meununtut ileumé, seumoga meunjadi anak nyang soleh dan soleha. Sekali lagi kita ulang dengan penutupan yang awal tadi. Yang cinta pada Nabi angkat tangan bilang saya, boleh? Biar semangat bagi hadiah. Siapa yang cinta kepada Nabi? Siapa yang ingin memeluk baginda Nabi? Siapa yang tadi maghrib sudah mandi? Siapa yang sudah gosok gigi? Nyang hana jaweueb saya hana gosok gigi. Ciu ju. Nah, nyang hana gosok gigi. Nah. Siapa yang ingin masuk syurga bersama Nabi? Siapa yang mandinya pakai sabun wangi? Siapa yang mandinya di kandang sapi? Ada? Nggak ada? Masih semangat? Meunyoe mantong semangat, duduk yang rapi, biar nanti watée geubagi hadiah pun mudah, hana riôh lé aneuk miet, hana riôh lé teungku-teungku mandum, ya. Nah, neudeungoe? Nah, ulôn tuan memperkenalkan diri ilée bak akhé karena bunoe bak awai tuwoe, nan lôn tuan Muhammad Khatami, tinggai asli di Sawang, jinoe tinggai di Peunteut, Bukét Rata, Lhokseumawe. Umu ulôn tuan mantong muda that-that, baru 23 thon. Nah, umi-umi nyang likot, meunyoe gét-gét neukalon, neukalon laju. Hana peue-peue. Karena mantong 23, umi. Ha, gohlom na bayeue. Jadi, teungku-teungku aneuk miet tetap semangat menjadi anak yang soleh, semoga masuk syurga. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungan Allah. Mohon maaf bila ada kesalahan dan kekurangan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.